Karibu sana Nchamba. Mutegeri wa TV, ngucokera kairi kiri gichunchi kia biiri kia mubango juju jwa Murimi Carukwa, na ndo mwocho wa mutaaramu, na ndi tutonye mundene, Karisi. Yes. Ndikuria atiri, tweta kuthithia sampling, ina tweta? Twitite kwa ri, kwa murimi kubithia analysis kana kubithia soil sampling na ndene. Twite na ndi mbone nau ndene. Twite. Sawa sawa. Kamatite ki, Kamata kia uga. Kinyamu ki? Gitagwa gichuma kia uga. Kichuma kia uga. No gigwita ikiuga. Ii, tutigwa uria gikuuga. Karis. Yes. Na ndo nkamatithirie chuma. Na ndi iu ri, iu itagwa soil auger. Uga soil auger. Soil auger. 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 Ti auger. Soil auger. Auger. Ii. Ii, na ndi na soil auger, nikio ndeta nyomba kwina mathaka. Na ndi nyomba iji ri, ya murimi akwenda kubithiriwa soil analysis. No mwaka munda jwithirwa jwi free, jutiandi kintu. Kuu inya greenhouse nandi jeji no mwanka ithirwe itiandi kintu. No mwanka ithirwe itiandi kintu. Ii. Kenda ujukie samples itina any contamination ya fertilizer. Ii. Ii. Nandi ndenda turungame au, nio nkwenda tuthithiria. Amuntere gaka ujuju. Riu jari babaingi barite thina kiri urimi bubu. Lakini mbere manu ijigora kurari Valentine. Barethirie nyimbo cia Valentine. Ii. Arimi no mwanka inya bo berane happy Valentine Day. Bena Valentine bao. Ii. Nao ni ndina Valentine wakwa. Inya ni ntigire bakwa be sawa sawa. Sawa sawa ni. Na ndia tucoke kairi ajojo kiri mantu jegie soil sampling. Yes. Nukumenya arimi ibatwire gutumirwa ni ataaramu. Nontu kiri urimi bonthe baria ntirima nabo na ataaramu baria ntirima nabo, babera urimi bunthe ma mbere ma no mwanka twambirie na kuthimirwa muthetu. No mwanka uthithirwe muthetu soil sampling. Na ndona untu buu ibwa gitumi mono murimi amenye. Na ukuga nandi munda ma jubati kwithirwa wi munda jutirimi. Jwatiki jutirimi. Niki munda jwatiki jutirimi? One thing, riria tubwithagia this soil analysis, utirimi, kenda wajukiria that sample, okay, sometimes ni uthiragwa ikirecomenderwa lime. Ii. Lime ithiragwa iri powdered form, no mwaka u spread kwi munda jwaku. Na no mwaka u incorporate na munda jwaku utirimi kenda u incorporate bwega na muthetu. Oh, kenda jumba gwitania. Ii, na ndi urimite, alafu wikire that lime, itiumba ku incorporate bwega. Na no mwaka first ubithie analysis before urima, alafu urima after spreading of that lime. Na ndi ibwega murimi first ubithiria analysis first, kenda urima munda, kenda umenya imbi ugatumira munda. Kwina ntuku iria ciithirwa ci recommended munda jwaku jwithirwa jutirimi, jutigi jwi idle? At least no one month before rains. Okay. Na ndi actually this is the time uria barimi babatere. O kagita ka kwarite uju? Kagita ka kwarite. Igita ria mbura niki tutiumba kuthima muthetu? Tutiumba kuthima muthetu, ukumenya nini ni kukuharakisha. No mwaka mbura ikuharakisha kenda. Na ndi utiumba gwetera report na ukwona mbura. Na ndi arimi bauga baugaga, "Katwande, tukatumira fertilizer iria tukarecommendwa after twahanda." After twahanda. Ukona, na ndi the best utumire fertilizer first, umenye fertilizer iria ugatumira first mbere wahanda. Mbere wahanda. Ii. Thina nandi muthetu, sana sana murimi jojo. Ngwitikia murimi jo, kuringana na tukwaria no, ni murimi wonete matunda ja kuthirwa soil sampling. Ni thina iriku mono mono icumbura ari mwanka murimi akona atiji, babaingi batiji, ethire wona kimera kiarega uciara batitha baiji nimbi. The problem na arimi babaingi sometimes is soil acidity. Na ni iyo problem iria inene twinayo muthetu-ini, na imbalance ya nutrients. Na ndio gutegera nyanya iu twatega, ukwona kwina a lot of balancing ya nutrients. Murimi niethiragwa aiji nimbi agite muundene jwake, imbi i deficiency muundene jwake. Na nirio kubwithia that analysis, niethiragwa wiji ni fertilizer iriku ugatumira, 100%. Na ni kimera kiu all through ukethirwa wiji. Nandi Karis, munda ja juju, i munda ingwitikia juthiritie nkuruki ya mweri jutarimwa. Actually, i 2 months. Mieri 2. Ii. Lakini ri, muthetu jwikinya ikugia thina. Makosa jaria arimi bethaga bathithitie nandi kinyomba je, ni makosa jariku kenda jumba kwithirwa jwina thina na jutiumba kurimwa? Nandi thina iria ithiragwa iri ri, ukuthugania the last crop iria waandite. Ni ithiragwa igitumira that nutrients iria cithiragwa cii muundene jou. Nandi sometimes, ukienda kwanda the next crop, no mwaka ithirwa ikienda nutrients, kenda irio cia mumera, kenda irie. Ukwona? Nandi no mwaka ubwithie that analysis, kenda umenya. imbi ngatumira kana ni imbi deficiency muthetini jou. Nandi barimi uria bathithagia, nandi ibamenyere gutumira the normal fertilizers, gutumira ki. Ugweta ukagura DAP, ukagura DAP, ukeja ugekira CAN, ukuga CAN anga ni kwanda, ni DAP ni kuthithia. DAP ya kwanda, CAN ya top dressing. Kau ika mutugo. Ika mutugo. Nandi ukariganirwa kwina into bingi muthetu juju jukubatara, jubatarite. Nandi ukona muthetu sometimes ubataraga magnesium, ni ubataraga boron, ni ubataraga zinc, na utiji kana zinc irio. Nandi sometimes ukona mumera jugukura, alafu sometimes ukethirwa wi started. Nandi ku, menya, murimi auga batwire kurima gikimiru. Gikimiru. Kawaida tu. Kawaida tu. Na ndio kia DAP na CAN top dressing. Na ni that normal. Yeah. Wow. Now, nandi tutonya nontu kuu nto ombikire inya ukua. Ndona ja inya into bingi mpandite, ntibio nkona. Ciatwika stunted? Ii. Nandi utikumenya nimbi yagite, ukumenya sometimes othora wathugania phosphorus, ning'anite mundene jou, kana potassium, kana nitrogen, ukona? Nandi sometimes ukethirwa mundene jou labda ka yacitie boron, zinc, Aya. Cikethirwa ci started. Ciithe iting'ani. Iting'ani. Now, nandi ndirenda tutonye nontu twire munda jutibati kwithirwa jurimi, munda juju jutirimi. Na ata tuthithagia, uthithagia ja mutaaramu na wamba irio. Nandi ireta chuma yakwa nandi. Ii, jukia. Nandi ijiri, iji itagwa soil auger. Ii, auger. Soil auger. Auger. Nandi, ii, nandi itumagirwa kujukia sample. Kwina three method tutumagira kujukia samples, depending na munda jwaku ni atia jukari, the shape of the shamba. Te munda jwaku nandi kuuga shape ya munda jwaku ni kuuga kana rectangle, kana oval. Kwi munda ya oval? Uga iti na shape. Oh. Na kwina rectangle, nukwona shape iu? Na ni, tuge nandi jo. Na ni jo i rectangle. Ii, uju i rectangle. Na ni i rectangle. No utumire two method. Either no utumire zigzag method, no utumire cross method, kana scattering method. Na ndia tugatumira, tugatumira, utegete kamunda ka? Tugatumira, no, tugatumira zigzag. Tutumire zigzag. Tutumire zigzag. Na ni twambirie kuma aria twijite uu. Ii, twi. Ii, ni kamata ka. Ii. Nandi, Nandi inya kuu utiaje kutheria. Utiaje kutheria. Nandi no mwaka utegere edges cia munda. Ii. Nandi tutijukia nau. Utijukia konene. Tutijukia konene. Ii. Nandi tukambiria kujukiria. Na no mwaka urute that top layer, itagwa ina humus. Ukona? Ii. Urite au, nandi Wangangurie. Wangangurie au. 0 to 5 centimeters. Ii. Alafu, ii, uchimbe au. Ukainya au, ehe. Mwaka 5 to 30 centimeters deep. Kwina manthiguru. Uu. Alafu, ukarita. Ii. Ukona? Ndio wekira. Uu. Nandi wije ya kairi, ubwithie the same method. Uraurie, ukaurauria kamuthetu. Alafu ukaenja nthiguru 30 centimeter. 5 to 30 centimeters. 5 to 30 deep. Na kwinja kuu nandi gutegemeaga na muthetu uria jworoi kana ni kwinja kuu kwina manthiguru? Nandi ri, all crops cithagwa cina mithi, aria nutrients cithagwa iri, cie 5 to 40 centimeters. Oh. Nandi muthetu juju the important, ii, jwa kubwithia, ii, jwa kubwithia analysis. Juu ja kuma antu a 5 centimeter to 40. Nandi tujukia kangi a. Tujukia kangi aja. Ou. Au nandi nio au gukari na kwina kirinya. Ou. Kwina kiwango kia muthetu juria ubati kujukia? Iu ithiragwa i standard na gauge ya soil auger. Ii. Ukona this soil auger. And then after that, ukamix. No mwaka umix. Umix mithetu. This sample. No mwaka uthithie mixing. Ii. Alafu, na ni muthetu ni ju ujukie 1 kg. Kiro 1 ju. Nandi kiro 1 yajukie after kujukia that samples. Ii. Then after that, nandi igaikio lab. Ibwithirie. Ite kathimwa machine. Ibwithirie the analysis. And after that analysis, nandi ukethirwa wiji imbi deficiency, imbi ugatumira. Imbi ugatumira. Yes. Nandi ugwe ri, nwije kwi Kwi arimi bangi bethairwa ibaiji. Ukauga, "Uu nigwe to ntae muthetu." No ntae muthetu nkamwikiria. No mbite ngakoronia tu nkeja aju. Nandi the most important, murimi batere gwita mutaaramu kenda ajukie with the professional muthetu juu jujukie ina Nandi ucio twathithia, twathithia. Twabithia uu, tubithia uu, kenda withirwe wina sample ya munda jwaku jwonthe. By that, ndio ukethirwa wiji i fertilizer iriku ugatumira mundene jwonthe. Yes. Wow. Na riria murimi nandi athithirwa, athimirwa muthetu, ithukagia igita ring'ana murimi kwona matunda jamega? Actually, ibatera kujukia, ika depend na fertilizer iria akethirwa recommenderwe. Na ndikethirwa recommenderwa gutumira lime. Lime ibatera kwina, ina effect after at least 2 months. Nandi thaa ii twomba kujukia sample ya greenhouse ijiri, tutumire fertilizer iu. The crop ikethirwa ina impact, ikethirwa ina effect kwi previous crop iria itabwithirie that analysis. Analysis. Yes. Na kiri arimi ba greenhouse jeji, greenhouse yani ithanthatu. O greenhouse ukamithithiria sampling iyo kana ukauga muthetu jugwanene ju? Jutigwanana, tondu uria wikira fertilizer, utikira the same fertilizer. Kuu kwina uigwa njara ni kurekarekia. Ikurekarekia fertilizer, ikurekarekia. Ukona? Angi ukaigua no kwinaina. Yes. Tuge nandi ja iyo ambiritie ukekira inyingi uria gwita ethira ugetha winyinyagia kenda usave. Ukanyihia kenda usave. Na ni ithiragwa i best kubithia as per the greenhouse. Okay. Ukethirwa wiji greenhouse ii, ngatumira 50 kgs of DAP, ngatumira 30 kgs of NPK, ngatumira 100 kgs of calcium, I mean, calcitic lime, dolomitic lime, ika depend. Ika depend. Yeah. Karis, nukumenya mantu ja umbira uni, twire ja kiriga kiuni. Eh? Lakini nandi tu mbira atiri. Yani ukwenda kuuga muthetu ijwajagua? Muno, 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 muno. Ina mirimo kithumba. Okay. Especially greenhouse ithiragwa ina mirimo kithumba. Ibiji arimi baria bagutegera this program ibaici. Every greenhouse ithiragwa ina many diseases. Na niki greenhouse cia diseases? Ciri, kwina, cina ithiragwa cina good condition kana environmental ya gukuria mirimo. Okay. Na ni cithagwa ciajitwe. Na ni ithiragwa iri very important mbere ya wanda ubithiria what we call pathology analysis kana pathology test. Umenye i mirimo jiriku je muthetune. Kenda umenya i bi uga treat, i bi uga treat nayo. Uga guti na ataaramu baingi ba ndawa, na ibaiji the treatment ya mirimo iria tuthiragwa twi nayo greenhouse-ini. Nandi it's very important ukabithirwa that pathology test, ukamenya i mirimo jiriku je kwi greenhouse. Yes. Arimi batikwona baita kiri urimi. Nimbi itumaa mono mono ona murimi atikwona baita iria akwenda kiri urimi? Nandi no mwaka murimi ethirwa abithiritwe soil analysis kenda one the profit iria akwenda. No mwaka ethirwe ina this process. Nandi iti basic, ii no mwaka ethirwe basic need kwi every farmer. Nkiambiria no mwanka nthimirwe. Ii no mwaka uthire analysis, kenda umenye fertilizer jiriku. I greenhouse yake mpomba kuthirwa? To greenhouse yake, nginya open field. Nginya open field, ethwe many acres, as many acres, as many acres. No mwaka cibithirie analysis. Na bado ugategera munda jwakwa ukaria thaa jwi minamo. Ii, no mwaka. Tuge, na munda jwi na miri kibari. Mutaratara jwa kuthima kana njira iria butumaira kuthima muthe no uu kuga. To umwe. Kethirwa munda jwaku jwinami, no mwaka u separate munda juu from the fertility, infertile, nukwona, nandi uka separate, uka separate uu. Na ni murimi ukathurana uu kuga kwathurana? Murimi kana yugo Yo ni mutaaramu ukeja, akwire, munda juu juthukia one sample, no mwaka utukie maybe two samples, three samples, four samples, depending na uria na munda jwaku jukari. Yes. Wa, Karis, yes, nkumenya tukathoma kithomo kii kia muthe tuthoma mwanka ruju. Ikithomo. Ikithomo. Kithomo, kigwitie inya ukarirwa nthi. No mwaka muntu akare thi, athome bwea, the whole day. Na iu nio ngugi eku iria wita. Na nio ngugi yakwa ya kubwithia analysis, yo ngugi yakwa around Mount Kenya region. Yes. Nandi tia tutonya, Jojo, nkwire kwi gintu kimwe nkwenda nandi utwira. Mataro jaku kiri murimi, utegete kamera iria, tukirikiria. Umwonie nate, niki abati kuthithia soil sampling? Arimi baria bagututegera kwi this program, no mwaka tubithie analysis, and this is the right time ya kubithia that analysis mbere twanda, April. Ukumenya mbura iciijite, Ii, mbura no mwaka tubithie this analysis before April, na kenda ubithie analysis mapema, kenda umenye fertilizer iriku ugatumira. Yes. Wow. Kwou no mwanka tuthithie analysis. Tuthithie analysis. Ii. Yes. Na kiki gitagwa atia kimuchinka ki? Gitagwa soil auger. Oh, auger. Ii. Nandi kuringana na uria auger. Karis, ibwega sana nontu bwa mataro jaku. Thank you very much. Thank you very much. Kuringana na uria auger bwina auger uju. Ibwega sana mutegeri Weru TV, na kuringana na uria auger, chuma iji no igatethia murimi kenda omba kwona maciara jamega, na kuringana na mataro jaria Karisi arikia gutwa, mataro ja gutukuria na tukona mbecha muthiene kiri urimi bubu. Mbita Koome Kinyua, mubango ni Murimi Caruku, ndene ya Weru TV, ni rumuri rwa Meru, ngakwira rima, no kethe kwina umithio.